Эрзянь Инекужось пурнави ниле васенце кевкстемакс, кона ашти Инекужос пурныцятнень икеле, кодамо эрзянь ломантнень течинть мелезэ, ламоксчизэ эрямо виезэ. Кодат улить стакачить, истя жо ваннозельть кодат тувталтнэ, конат лавшомгавтыть раськенек виезэ. Минек эрзятненень ламо лиссть проблемат эрзянь тевень кувалт, кода ванстомс эрзянь келень, койтнень, кирдатнень. Секс парт эрзятне, конатне эсь пряск арсить, што сынь эрзя раськень ломанть и пурнавсть тей. Эрьвата раськенть культуразо те является общечеловеческой культуракс, содавлить эрзятне. Ды чарькодеви пек ашти тевесь ванстови или а ванстови те раськесь прявтнэнь эйстэ. Секс минь течи пек кундатан кортамо прявтнэде, а только Мордовиянь, истя жо российской прявтнэнень. Меельце Инекужось ютавтозель Нижегородской областьсэ колмо иеть седе икеле. Эряви меремс, те разной республикань прявтнэ лездасть ютавтомс нилеце Инекужонть. Те иестэ нилеце Инекужось ютавтови Национальной театрасо. Теньсэ эрзянь раськень корось кепедеви, што минек лангс, кода мы уже раськень лангс ванныть, те сюкунятан тень кувалт те властентень. И кроме этого, лезкс макссь, мон кода арсян, вейке обедэнть саизь эсест лангс те властесь. Те тоже паро. Это секс минь пек истя пелькстамо властенть марто мель арась, кода минек чевтемс седеймек. Инекужос сыцятнень ютксо аволянсетнень региононь эрицят эсест мелест Инекужос пачтизь Самара, Нижегородской, Мурманской ёнксонь, Красноярской краень, Эстониянь представительтне. Сядо тёжат почти тосо теня ломантнеде, косо пры Ангара леесь, якшамо таркасо. Тосояк эрить ламо эрзят, эрьва велесэ тосо неят эрзят. Кевкстят, улить кить, молят мерян, ну ки, эрзядо башка кить эйсэ. Весе орголизь, кадызь эсист масторось, кой-конатнень панизь, кинь локшосо, кинь, кода меремс, цепсэ тей ускизь, эщо улить староверт ёно, Равонть маласто тосо киржат мерить эйсыст, сынь весе орголесть седе якшамо таркатнева, кекшнесть. Кемтяно, Инекужосо ёвтазесь саеви мельс ды топавтови эрямос. Эрзянь келень.